täna on meil teemaks täiditud iminäppadega põld. Täiditud on inglise kaubamärk. Põll on sellises mugavas hoiukotis. Ja põll on valmistatud veekindlast materjalist ja on mugavate pikkade varukatega. Ja täielikult kaitseb laste riietust ja ka kodusisustust. Põll sobib kasutamiseks alates 2 eluaastast. Varukate pikkus on meil umbes 30 cm ja alates õlast pikkus on meil põlle pikkus on 36 cm. Nagu näha, siis tagumine pool on selline pehmem ja allpool on meil iminappad. Et mis moodi see põll näeb seljas välja, aitab meid meie ustav abiline Denni. Ja Thermo Baby söögitool. Ja kohe paneme põlle kutsule selga. Natuke on talle varukad küll pikad, aga vähemalt saame näidata, mis moodi ta peaks seljas olema. Selja tagant on mugav krõps kinnitus, et oleks ilusti seljas paigal. Tagant on ka siin iminappad, millega on võimalik põlle söögitooli külge kinnitada. Nagu näha, on ilusti paigas. Samamoodi kinnitus ja kolmas on ka ilusti paigal. Ja nii kergesti ei lähe eest ära. Aga nagu näha, on siin väike kõrv, millest kui tõmmata kinni, siis on võimalik ära võtta kandiku pealt. Ja siis kolmas samamoodi. Täiditud iminäppadega põllad on võimalik kasutada mitte ainult siis, kui laps sööb, vaid ka näiteks joonistamise ajal. Põllad on valmistatud pehmest, aga veekindlast materjalist. Varukad on ilusti pikad, et kõik need omadused kaitsevad lapse riietust mustumise ja määrdumise eest. Täiditud iminäppadega põlle ka teised täiditud tooted on saadaval meie e-poes lastesidekriipskaubad.ee. Kõik kontaktandmed on all olevas kirjelduses. Kui teil on küsimusi, siis võite meile julgelt helistada või kirjutada. Peatse kohtumiseni!